man bandu kam kerina kekelengen kami, i bas paksa enda tentuna jumpa ka kita mulihi, guna mpersiapken ras mpesikap kerina kegeluhenta, termasuk perukurenta, gelah i bas kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, Minggu Epifania si peteluken, tangkas tole man banta kerina, kerna uga kehadiren Dibata arah AnakNa Yesus Kristus si iberekenNa man doni enda, janah ngasup kita ngaloken ras makeken KataNa i bas geluhta. Sope denga ipeseh kami kata enda, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng ateNdu, sampati kami ngergaken ras ngertiken kerna kebenaren KataNdu. KesahNdu si Badialah Tuhan erbelas erkelang-kelangken kami, gelah ilayasiNdu perukuren ras geluh kami, i bas ngaloken, nehken ras makekenca. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Lukas pasal 4, ibenaken ayat 14 seh ku bas ayat 21. Bagenda katana, E maka mulihken Yesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia Ia. Mbar me berita kerna Yesus ku belang-belang daerah e. Ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton si lit i je, janah kerina kalak muji Ia. Seh ka pe Yesus i Nasaret, e me kuta inganNa ipebelin. Sanga wari Sabat ku rumah pertoton Ia bagi biasana. Tedis Ia guna ngoge Pustaka Si Badia. Jenari ibereken kalak man baNa kitap Nabi Yesaya. Kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna, e me, "Kesah Tuhan lit i babongKu, sebab enggo ipilihNa Aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak musil. IsuruhNa Aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si tertindas ipulahi me. Janah mpebetehkenca masana Tuhan mulahi bangsaNa." Kenca dung Ia ngoge, igulungna kitap ndai, iulihkenna man si erdahin i je, jenari kundul Ia. Kerina mata kalak i bas rumah pertoton e ngenen ku Ia. E maka ibenaken Yesus ngajar nina, "Sendah enggo seh i bas Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Cibarendam si menjadi renungen si enggo iogeken kami i bas wari Minggu enda. Janah si menjadi tema man banta e me kap, Yesus me pilihen ras persuruhen Dibata. Mejuah-juah nande bapa turang senina, kekelengen kami kam kerina i bas Kristus. I bas wari Minggu enda, tentuna kita kerina tetap iingetken Dibata. Uga kita menunjukken sikap si payo i bas ngaloken Kata Dibata, si ngajari kegeluhenta, si mbabai kita, mpersingeti kelepakenta, gelah kita kerinana iingatkan sebagai anak-anak Dibata, reh payona kegeluhenta. Janah arah renungen enda ipeseh kami man banta kerina. Bukan berarti renungan ini tanpa memiliki kekurangan. Lit ka nge enda kekurangenna. Tapi mungkin kami mpeseh dari sudut pandang, i bas pemahamen, i bas ngorati kata enda. Mungkin banci enda mbabai kita kembali, nampati kita, guna banci mewujudkan sikap si lebih payo lagi, si banci situriken ras sicidahken i bas kegeluhen si payo ras bermakna i adep-adepen Dibata. I bas perikop enda ipersingeti man banta, i bas Tuhan Yesus, perdalinenNa, kegeluhenNa. Kenca Ia icubai Iblis i padang gurun, e maka Ia menerusken perdalanenNa, ibenakenNa me enda ngajar. Ketika Yesus hadir i bas rumah-rumah pertoton ku ja pe Ia lawes, Sada sisi siidah uga respon para pendengar ketika Yesus mengajar. Adi i bas perikopta enda, khususna i bas pasal 4 ayat 14 seh ku bas ayat 15, ketika Yesus ngajar i bas rumah-rumah pertoton, khususna enda i bas daerah Galilea, kalak si megiken pengajarenNa e melala kal mujiken Ia. Orang sangat senang dengan pengajaran dan cara Yesus mengajar orang banyak. Tapi kenca Yesus memasuki daerah Nasaret, i ja Yesus ipebelin, kutana enda bertumbuh. Tentuna enda, i bas Ia menaken pengajaren-pengajaren, i ja pengajaren si ibenakenNa enda emkapen ngogeken Pustaka Si Badia. Pustaka Si Badia enda iogekenNa i jenda emkapen i bas kitab Yesaya pasal 61. Isi daripada pengogen si ipeseh Yesus enda, emkapen uga Ia menyatakan, ngogeken, menegasken uga Dibata enggo milih Ia. Guna enda arah pilihen Dibata e, Ia nehken Berita Si Meriah. Pemilihan Tuhan nandangi Ia, arah pemilihenNa e, Ia ipake Dibata erberita si meriah man doni enda. Janah Berita Si Meriah enda akan membawa perubahan, akan membawa pembebasan, akan membawa penyembuhan, dan akan membawa sukacita daripada kehadiran orang yang dipilih Allah itu. Daripada kehadiran kalak si enggo ipilih jadi persuruhen Dibata e, e me kap Yesus Kristus. Jadi kai si iogeken Yesus erpalasken Yesaya pasal 61 enda? Kenca dung iogekenNa man kalak si nterem si lit i bas rumah pertoton e, i bas sinagoge e, teridah kai reaksi kalak si nterem? Beda reaksinya dengan kalak si megiken pengajaren Yesus i bas ayat 14 ras ayat 15. I Nasaret enda ingan Yesus ipebelin, respon kalak si megiken uga sikapna Yesus ngajar, uga sikapna Kata Dibata ipeseh ras iogeken. Tapi di balik itu, si inen kalak Nasaret emkapen labo kata-kata si banci membangun mereka. Labo firman si banci enda mengubah bahkan mengajar kehidupan mereka. Tapi si inen kalak Nasaret i jenda emkapen, la kin ia nge anak Yusup? La kin enda nge anak tukang kayu e? La kin ia kin anak Yusup si mbarenda, si kitik denga ras si debanna, si jadi persoalan yang tidak perlu sebenarnya dipersoalkan. Tapi si la perlu ipersoalken enda kam kepeken ipebelin i bas Nasaret. E maka nina Yesus, nabi i kutana sendiri labo teraloken kalak. Tapi amin bage gia, ku ja pe Yesus lawes, aloken kalak ras la aloken kalak pengajarenNa, kehadirenNa. Tapi kebiasaan Yesus i bas Ia reh ku bas rumah-rumah pertoton, enda jadi sada kebiasaan si la banci la ilakokenNa. E maka i bas kita ngorati Kata Dibata i bas wari Minggu enda, lit piga-piga dampar si idah i jenda si jadi persinget, pengajaren tole man banta. Sada dampar lebe adina si idah i jenda, uga enda kalak si kin ermeriah ukur i bas ngaloken kata si ipeseh Yesus. Metedeh atena nandangi kata si ipeseh Yesus e. Tapi sada dampar tole nterem kalak si mempersoalkan siapa yang menyampaikan firman itu. Melihat masa lalu, nggargari si enggo lewat, nuriken si la man turinken, enda me si jadi persoalen. Tapi i jenda Yesus kai si iturikenNa man kalak si nterem e, tujunnya adalah untuk mengubah sikap kegeluhen manusia, gelah reh payona kita i adep-adepen Tuhan. Misi keselamaten si ibaba Yesus enda me si perlu sigelem sialoken i bas kegeluhenta. Misi keselamatan itu yang penting kita terima. Labo sinen enda anak Jusup ka ah. Tarun-tarun mempersoalkan dan memikirkan bagaimana masa lalu Yesus dari keluarganya. Lanai ia ndatken kesempatan dari berita keselamatan yang disampaikan oleh Kristus. Enda me persinget man banta, i bas kita ngergaken Kata Dibata si ialoken kita, melala reaksi dan responta sebagai manusia. Lit deba sialoken Kata Dibata e hanya sebagai formalitas. Lit deba ketika kita beribadah, ikut beribadah i bas rumah pertoton, hanya daging kulanta ngenca je, tapi ukurta ndauh ntah ku ja ke deba. Lit deba ketika kita mendengarkan firman Tuhan siban ka dahinta, kotak-katik HP, selfie-selfie ras si debanna, melala cara-cara manusia untuk bisa mereka berikan sebagai pertunjukan atas respon mereka dari firman Tuhan tersebut. Tapi kai pe si terjadi, berita keselamatan, inti daripada berita itu perlu kita mengerti. E maka, i bas kita ngaloken berita ntah pe Kata Dibata si payo e, adi paham kita, tentu akan mengubah sikap kita juga benar dalam merespon firman Tuhan itu. Tapi adi sinen si khotbah e, sinen latar belakangna, kata si tuhu-tuhu e banci lanai teraloken kita. Janah melala kalak ngatakensa, "E perlu kang, si khotbah e pe perlu kang nen." Ise kin lit manusia si sempurna nggeluh? Siakaten Dibata ngenca. Kesempurnaan Dibata lit i bas Kristus Yesus. Timaindu kal kari kalak bagi Yesus Kristus, ntah labo lit. Tapi kita kerina berusaha, berjuang, dan tetap kita menunjukkan sikap hidup yang lebih baik lagi. Semua kita memiliki pengalaman, tapi pengalaman masa lalu bukan berarti kita tidak bisa atau tidak memiliki kesempatan untuk meraih pengalaman kehidupan ke depan untuk beroleh keselamatan bersama Tuhan. Marilah, arah kata enda ibabai kita, diingatkan kita kembali, menunjukkan sikap si payo i bas beribadah si payo man Tuhan. Itu sangat diperlukan dalam kehidupan kita. Yesus kebiasanna i jenda ku ja pe ia lawes, seh wari Sabat ia pasti akan mengajar ras pe ngorati Kata Dibata. Enda pe persinget man banta, megati kita la reh ndahi Tuhan erkiteken melala kendala, erkiteken kerja-kerjalah, erkiteken kade-kadelah, erkiteken dahinlah, erkiteken gawah-gawah ras si debanna, si melala kal alasan si bereken, la kita meluangkan waktu untuk datang kepada Tuhan. Tapi Yesus orang pilihan Allah, Yesus si enggo isuruh Dibata, ku ja pe ia lawes, ku kuta ja pe ia lawes, seh wari Sabat dia akan pakai itu untuk memuliakan gelar si nuruh ia, e me Dibata. Enda mbabai kita lako banci ngergaken Yesus pilihen Dibata e, ras ngergaken Yesus sebagai persuruhen Dibata reh ku tengah-tengahta. Kehadiran Yesus ku tengah-tengahta maba misi keselamaten man banta. E maka sinen i bas kitab Nehemia pasal 8 ayat 1 seh 9. Ketika Esra ngogeken kitab Undang-undang ras isampati para imam ntah pe kalak Lewi guna ngertiken kata enda, seh maka kalak si enggo ngerti kerna kata Dibata e tangis ngandung, janah ada pertobatan, seh maka nterem kalak disadarkan oleh teguran daripada kebenaran firman itu. Kita pe tentuna bage. Kata Dibata e sialokenlah guna menyadarkan kita, bukan untuk menghakimi, bukan untuk melihat kesalahan orang lain, tapi lihat diri kita sendiri, gelah kita kerina semakin baik, lit pertobaten, lit perubahan, menyadarkan kita akan kehidupan, keberdosaan kita untuk hidup yang lebih baik lagi di hadapan Tuhan. Enda me si banci ipeseh kami arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu Epifanias si peteluken i bas wari Minggu enda. Selamat beribadah man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kekelengen ras lias ateNdu si nemani kami. Pepanken kataNdu e ku bas kegeluhen kami, Tuhan, gelah kami pe semakin baik kegeluhen kami i bas pimpinan ras keleng atendu, ras KesahNdu si Badia si mpengasup kami, guna ndalanken si sentudu ras sura-suraNdu. Enda me pengarapen kami ras ertoto kami, i bas Kristus kami reh ku adep-adepenNdu. Amin.